Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьлъоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Жакъа нижер гьоболлъухъ вуго Хунзахъ росулъа тарихчи Хъазанбиев ГӀалибег. ГӀалибег, дуе баркала заманги батун нижехъе эфиралде вачӀаралъухъ. Дие тӀоцебесеб иргалда бокьилаан, нилъеда киназдаго лъалелъул, баянаб букӀахъе, 27 августалда нилъеца киназго кӀодо гьавизе вуго Шамил имамасул божарав рагъул цевехъан наиб ХӀажимурад гьавуралдаса 200 сон тӀубай. Бокьилаан гьелде хӀадурлъиги кин инеб бугеб районалда, цинги жакъа бицунеб рагӀун гурони, лъикӀав наиб вукӀанил абун гурони, жакъа ХӀажимурадил хӀакъалъулъ кинав чиясда рагӀа-ракьанде щун лъалеб батилил авар жо дун божизе вачӀун гьечӀо, гьединлъидал бокьилаан гьеб гӀатӀидго дуца бицанан, кин хӀадурлъиги ва кин кӀодо гьавизехъин вугев районалъ наиб ХӀажимурад. Нужеда лъалхъе, Дагъистаналъул вукӀана щуго имам, щуго гьел магӀарулалги рукӀана. Гьезда гьоркьосан бищун гӀемер заманаялъ наиблъи бажарун гьеб гьабурав чи вуго имам Шамил. 25 соналъ. Гьадин босани, 30 соналъ вагъана гьев, 5 соналъ ГъазимухӀаммадгун ХӀамзатгун цадахъ, хадув жуго наиблъи вищунги вагъана 25 соналъ. Ну, абиз кколеб жо буго, доб заманаялъ бищун кутак аскарги, бищун бечедаб хӀукуматги букӀана Россия. Дова Тихий океаналдаса бахъараб Балтийскиялда щвезегӀан, Северниялдаса Каспийскиялда лъахъ щвезегӀан бугеб. Цинги гъоз цебе масъала лъуна пачаяс Ермоловасда цее, Кавказ я дуца квертӀи босейила, квертӀи рачӀунарищ чӀван лъугӀизейила. Ермоловас пачаясе рагӀи кьуна, жинца 20-яли соналда дур хъатикь букӀинезе бугила Кавказ. Ну, Северный Кавказалъул къавмаца дандечӀей гьавуна, Дагъистан гьез 20-яли соналде кодой босана, Гъумекги босана, табасаранзул, майсумал цоцалъ разавуна, лъаразул ханзай эзул рахъалде ана, эз квер бачӀе, жани хӀетӀе чӀечӀе Ермоловасул аскаралъ цохӀо хутӀана Хундерил ханство, ханлъиха, нусаллъи. Хадубги гъултӀа гӀей гьайичӀо гъоз. Цинги даги бахъизе лъугьана, къварилъи гьайизе лъугьана, дармие рачӀарал чагӀи, хасса гъоз печатал кьурал чагӀаца хъахтида печать чӀван гьечӀони, бугищинаб жоги бахъун, кодоса жани тӀамулаан. Цо. КӀияйли рекъел гьавун гъоркьалъи кьурал лъимал, гъоркьалъи кьурал лъимал. Гьагъаб росулъа чияс щибниги жо гьавунани, гьагъал чагӀи ялъуни кварида рангъанкъун, ялъуни хучдуца чӀван, ялъуни тункӀица чӀван гъурулаан. Гьагъадин буго гӀурусаца хъвараб, засечено, рухун хвезавунили щуго аманат, гъоркьалъи кьурав чи, чанали чӀванилан. ТӀаде жолъиги цониги чияс цо щибниги гъалмагъар гьавунани, гьагъаб росдал хъутаналда буги гӀи бахъула. Гьеб буго ермоловская тактика, росай рухӀи, цинги чӀунтизай, цинги цӀакъ вахӀшияб политика гьавулеван гьев чияс. Гьагъалда дандечӀезе байбихьана тӀоцебесеб иргалда Дагъистаналъул халкъаца. ТӀоцебесеб нух гъозде данде рахъана Дагъистаналъул ханзай, цохӀо лъаразул шамхал хутӀизегӀан. Чанго кутак рагъ гьавуна Ермоловасда данде. ЦӀакъго кутак вукӀана Бавтугъаялда гьавураб рагъ. СултӀан-АхӀмад-ханас, Хундерил нуцалас. Ну, ахир къалги СултӀан-АхӀмадги хвана, лъималги гӀисинна вукӀун, цинги Бахуц хӀукму гӀурусазул гьоркьолъи гьайизе. Гьоркьолъи гьабун хадув гӀурусазулгун. Гъолъ пикру гьавуна, гьал чагӀи щалали лъазе Петербургалде делегация битӀизе. БитӀана делегация. Лъабго моцӀ бан мун гьел чагӀаца Петербургалде щвезе. Илдаго цадахъ Николаев Первыяс тӀаде къавул гьавун вуго НурмухӀаммад Къадиги Пирбудагъги. ТӀадруссун арай гъоза вуго, валлагь, гьадинаб бакӀ буго, гьадинаб чагӀи руго, гьадинаб къуват буго. Нилъ дандечӀун квер гӀунтӀулей гьечӀилан. Гьеб мехалъ гъолъ пикру гьавун, лъималги гӀисинна вуго, гӀурусазул гьоркьолъи гьабуна. Цинги гъобго заманалъ жани гьаб къварилъи рукӀун, цинги байбихьана имам ГъазимухӀаммадица, Генуса, узденчи ГъазимухӀаммадица гӀурусазда данде рагъал гьайизе. ТӀоцебесеб иргалда гъос шаригӀат лъезе байбихьана. Гену росулъ цогидал лъолев ана шаригӀат. Хадув гъос пикру гьавуна, шаригӀат гӀоларел гъазават къваригӀун бугилан. Гъумекиса Жамалудин гъосие гьукъана гъазават, цинги Ярагъияв МухӀаммадица ихтияр кьуна. Гьагъадин байбихьанаха гьагъаб халат бахъараб рагъ гӀурусазулгун. ГъазимухӀаммадица гӀемер бакӀ кодобе босана, 1830-ял соналъ 8000 чиго вацун Хунзахъе кӀанцӀана. Нилъеца гьеб суал къокъабун тела, Хунзахъ гъосул аскар гъурана. Цинги цониги къватӀ вукӀинчӀила хундерил, ялъуни гъосул цадахъ рачӀарал чагӀазул жаназа гьечӀеб. Цинги хундерица тӀоцебе жодорго чагӀи рикъун, хадур ругьел битӀун буго, жодорго чагӀи нахъе росе рачӀайилан, рачӀун гьечӀо, гьебмехалъ гьадаб гӀурдатӀа рукъун руго рагъде рачӀараб батӀияб бакӀалъ чагӀи. КочӀолъ буго гьеб гьересийилан лъачӀес абуни, лъечӀищ мусрал рачӀел гӀурдада гьоркьор. Гьагъадин жо. Гьале гьадаб махъалда рукъун руго гьел чагӀи. Гьанже тӀасан нухги гьавулигин дуз тӀасан. Гьанже гьеб рагъулъ хьаллъун вуго ХӀажимурадги. ГьитӀиничи. Цинги Булачги, АбусултӀан нуцалги, бахул лъималги гӀахьаллъун гьогъоб рагъулъ. Гьагъадин байбихьанаха. ХӀажимурадил жиндирго рахъ. Толстояс хъван буго, гъов вукӀанила цӀелмесо чи. Гьанже гьеб суал кинниги гӀемер хабар букӀун южоялъул, гъоб жо гьайзе гьедин букӀунха. ТӀоцебесеб иргаялда Бахуги СултӀан АхӀмадханги рукӀана Жунгуталъул ханзе. ГӀумархансул яс йикӀана Баху. Гъуваса рачӀана гъол Хунзахъе. Гьавна гъоз цо хӀалтӀиги чӀвана, гъоб заманалъ ГӀумархансул вац Гебек вукӀана нуцаллъи гьавулев вукӀарав чи, ва гуржиялъе гьавурав вукӀун тезе бегьуларилан, цо-цо чагӀиги къосинавун чӀвана гъов. Гъозие замехалъ лъимал гьавуларго рукӀун, хадув яс Салтанат, хадув вас АбусултӀан нуцал гьавун вуго, гьанчи гъозие къваригӀана мугъ чӀвали гӀада чагӀи. Гъо заманалъ букӀараб жо вуго, бикалъ жинцаго хахуларун лъимал, рахьдал эбел, эмен ралагьулаан, рахьдал вацги цо вас вугев бакӀалса. Гьанже жо пикраяха, цӀелмислъу вас гьавурлъи гъузда щиван лъазе ккола. Гъуваруги чагӀаз тӀаса рищарани, мугьат щив вукӀара. Гьаб бакӀалда букӀана Тавлалилавул чагӀазул тухум, эзул ГьитӀинав МухӀаммадги, Залмуги, эбел, эмен, гъоб заманалъ гъозие вас гьавун ГӀусманил цӀар лъура. ХӀажимурадил рукӀана 14 вацал, Хунзахъ, нодигӀанго яцал зайги. Цинги гъодина кьибил рукӀин кканани, гъоб бакӀалда гъоб жо букӀин кколаха, аниса чи гурун вукӀин ккелищ гъо? БатӀияб кӀалъ чияс СултӀан АхӀмадие гьабизе кумек букӀинчӀо. Хадуцинги гьавуна ХӀажимурад, гьавуна ГӀуммахан, гъолги рахьдал вацал вукӀана. ХӀажимурадил гьавураб сон хъвараб кинниги гьечӀо. Амма гӀурус разведкаялъ цӀакъ лъазабун буго кида гьавураб бахул лъималали. ГӀуммахансул буго 16-яли сон. Ну, ХӀажимурадилги эбго вукӀин кколаха. ХӀажимурадилги эбго вукӀин ккола. Цинги гъоб заманалъ бугеб жо вукӀана, рахьдал эбел-инсухъе кьолаан вас. Гъозул гъов вукӀунаан гъов 15 сон мазегӀан. Вегун, вахъун, гъозул лъималаца жоги гьабун, росдал къватӀада. Ну, гьикъизеял щайин эб ресуй чагӀаца гъодин гьавулев ара. Жинда гъоркь букӀине бугеб халкъ щиван бугел лъазе. Росдал лъимал лъазе, гӀадамал лъазе, гӀадат лъазе, рукӀа-рахъин лъазе. 15 сон марайхалъ цохӀо гъосие гурун кинавго чияс гьавулев жо вукӀана, вас вугев чагӀаца хвалчен бухьилавра бертин. Васда хвалченги балан, илдас нахъ рагъухъанги вукӀана гъо. Цинги гьагъалтӀас хадув ханас жиндирго лъимал рокъой рачунан, гъол эбел-инсуе гъол чагӀазул сайгъатал кьолан, рукъзал кьолан, эдин ханзад кодовги вукӀана цӀелмес. Гъува рукъги ахги кьун мух. Гъочияс, Шамилил дурцас ГӀабдурахӀманица хъван буго, Хунзахъа ХӀажимурадил цӀелмеслъу ахги рукъги вукӀанила. Цо данделъиялда тӀасан гаргаккарай дица абуна, мисаллъи, дида абулев вугони, мун Парижалъ чилъун бокьилищ, Лондоналса, Нью-Йоркалса, дица бокьилайилан дица. Гулаца хъван бугин ХӀажимурадил васас. Хунзахский ХӀажимурад. ХӀажимурадил умумулги гьанир рукъун ругин, варисзайги гьанир ругин. Цинги гьеб суал тезе мех щвараб жоха. Цо АхӀулгохӀдаги ун нахъе рачӀине яхалъ дица гъол лъимал цее риччала, цо ахир хӀалтӀилев чияс аскӀор ругоан гъол. Цинги цадахъ вукӀарав учительница абуна, гьале гьасда ай, гьас малъанила эзда гьебилан. Щиб оц ккун бугеб жо? Аз абунила жинда ХӀажимурад Хунзахъа вукӀанила, гьеб мекъса вугилан. Щай, вац, Толстояс хъван бугилан. Я, вац, Россиялда ве Толстоясдайищ лъалеб, дидайищ лъалеб? РачӀа халкъалда гьикъила. Ва, щивас батӀи жо бицун чи. ГӀенеккила мунилан. Хунзахъ вахъарасул къиса рикӀкӀинин. Дуда гъоркь рекӀунеб чӀегӀераб барти жал ккун рекӀун буго гьав цо хунзахъес. ВорчӀизе виччаге хӀама хунзахъев. ТӀокӀ щивас дуе къваригӀун муй? Гъоб заманалъ гӀадат букӀанин чи вукъуланин жиндирго росулъ, батӀиялда вукъулароан. ХӀажимурдил вац ГӀусманги дова вугин, лъималги дова ругин, ва гьечӀилан. Гьеб суал гьедин буго, Хайрбек. Жакъа 400 сон тӀубаялда хурхун, юбилейги гьабулеб бугелъул, дие бокьиланха, ХӀажимурад цохӀо гьаб юбилеялдаса юбилеяде гури кӀодо гьавун, цинги хадубккунги кӀодо гьавизе хӀажатей иш юбилеяс юбилеяде гури, щив чиясда лъазе кколарищ жакъа ХӀажимурадил къисматги, ХӀажимурадил нахъа тараб нухги, щив чи вукӀар ХӀажимурадги гьел? БитӀараб суал буго, битӀун лъунги вуго. Пушкинил буго: «Любовь к родному пепелищу, любовь к отеческим гробам», – илан. Нилъее бокьизе ккола. БокьичӀони гъоб лъаларо. Лъалари чи гӀабдалуха. Жиндир умумулги лъалари, росуги лъалари, тухумги лъалари. Цинги гъодинав чиясда бокьараб жо бицине гьавула гъосие, бичӀчӀизе гьезие гьавула. Цинги киса вачӀарав лъалар чиясда кивунел лъалайилан. БитӀароха. Гьагъадин букӀуна гъоб. Но Шамилилги нилъерги гьагъадин ГъазимухӀамадилги рагӀал ккана, Шамилилгун рагӀал ккана. Шамилица 47 солъ Хунзахъ росу кьучӀдагъун биххизавуна. ЦохӀо шайихсул гъоб гурун течӀо. ТӀад. Гьагъадин букӀаниги, Хундерица Шамилил рахъги ккуна. ТӀоцес Шамилил наиб. ТӀоцес Шамилица жиндир бакӀалда тейил жо чӀванилан вихьизавурав чи вукӀана Хириясул ГӀалибег. ГӀалибег АхӀулгохӀда чӀван хадуб, бищун квеша бакӀалда комендантлъун ЩулалъулгохӀда вукӀанаго. Цинги тӀоце гъол гӀарада тӀаде барайхалъ, гӀарададул гуллиде жаниса фитил кьвагьичӀого вукӀин гъос бахъун буго. Цоги бахъ хадуб зан рахъун вугъул, цо бахъулехъ кьвагьун гъеж гъурун, цинги жеги жинцаго къотӀун, цинги лъидани къотӀизе кӀвечӀеяхъалъ хвана АхӀулгохӀда вукъана ГӀалибег. Хадуб Шамилие бищун кӀудияв кумакчилъи гьавуна Акбардил МухӀаммадица. Гъоги вихьизавун ана гъос жинтӀаса хадув гьав чи тейила имамлъунилан. Хадув жиндирго вас вихьизавуна. Цинги кӀиявго чиясги гӀемер жо гьавуна. Цинги Гъумекиса ГӀабдурахӀманица хъван буго, гъочияс, Гъумекиса Жамалдиница хъван буго, Хаджимурад, Халид бин Валид, сабля Аллаха. Гъодил вукӀуни, гӀарабиязул багьадур вукӀана Халид бин Валидилан, Аллагьасул хвалчен вугилан. ХӀинкъи лъалари, къай лъалари. Рагъуй гӀурхъулъун киназулго вукӀана нилъер чагӀазул махщел. Нахъе къай гьечӀелъи. Нахъе къай гьечӀолъиха. Цинги къваригӀар къотӀ ккарайха тӀадеха, рухӀалда барахщичӀун рагъи. Гьаб жо букӀана. ХӀажимурадги гӀурусал ани рачӀана 37 соналъ, ГъултӀаса це ТоптитӀа ханзай гъурарайхалъ, имам ХӀанзаца Харбийги ахӀун. РагӀи данде ккун буго, сулхӀ, рекъел ккун буго азул дова. БукӀаниги рагъ ккана, цинги рагъулъ чӀвана. 75 чи хундарил, Абу-Султан Нуцал, ГӀуммахан, цинги гьав кӀиявго имам, букӀинси имам, вачиясулги ХӀамзатилги, Шамилги мугӀалим, Дибир-къади, НурмухӀаммад-къади чӀвана дова. Гьагъадин чӀвана, цинги доб бакӀалда цадахъ рукӀине кколел чагӀи рукӀана ХӀажимурадги ГӀусманги. Дол дова цо чияс абун буго, дузда рачӀинехъ нуж гьание ахӀун гьечӀилан, гьедин хӀумилъин нахъ руссайилан. Ну, хадуб тушман цее хьвадизе толеб гӀадат букӀинчӀо нилъерани. Гьедин цо къебелъухъ данделъараб бакӀалда, цинги Таймасханил гъузда абун буго цо чияс: «Нуж щивал чагӀи? Лъималлъун хьихьана нуж Бахуцаги Султан АхӀмадханицаги. Цее хьвадилев нужеда тушман. Жодое батӀаго къваригӀуней ишилан, гьагъаалда 17 чи гьедун вуго, руччабазда цӀарги тӀамун, тушман чӀвалилан». Но ХӀамзат ханзазул хъалалъув жаничӀун вукӀана, къватӀиги вахъун вукӀун гьечӀо. Цинги тӀаде жолъи бол машкӀидалде вачӀине бокьичӀогун дос ханзазул гьитӀина машкӀид кӀодо гьавун буго. Лъабго рахъалъ тӀаде къедги гьавун, гъоркьоса къедги бичун, рузман дова базавулев вукӀун вуго. Гьедин ХӀамзат чӀвана ханзазул машкӀидалда жани, рузман къоялъ. ХӀажимурдил вац ГӀусманги чӀвана. Хунзахъа ХӀажиясул хӀумайилан чи. ХӀажиясул хӀума ХӀажимурдицаги чӀвана. ЦенагӀалзе рукӀаниги. Гьале гьадин жо лъугьана гъолъулха. ГӀурус офицерлъи, хьимачуда хӀебдалзул наиблъун вукӀана ХӀажимурад. Цинги АхӀулгохӀтӀа букӀараб рагъулъ магӀарулаца гьавураб жо бихьарай дир хӀисабалда гъосул пикру хисана. Чалмаги лъун буго гъос. Цинги гаргар камуларелъулха, гьанив вукӀана АхӀмадханил хан, гъосулги асулги данде кколарого вукӀун гъос, доб Хунзахъ хъала вукӀана, АхьалчӀи хъала вукӀана гӀурусазул. Гъоб хъалалъ хасал бухӀи цӀул къваригӀунарищ, квашан холарищ? Гьебмехалъ хӀебдалда лъун мугӀуму гьаб цӀул щвезе кӀикӀи раччи. Руччаца, мугъалца ялъуни хӀамуца. Ну, сверухъуйщин къотӀун мугъ гъветӀ. Хьиндалъиялде ун хаду, цӀолодасезул жо хьосачес кколев ун вуго. Бакьиларищ гӀадамазда? ХӀажимурдида ун вуго, саму айинха айин гъо АхӀмадханда. Ун вуго, ХӀажимурд цавур жо бугилан, гъо жани тӀавуна, Шурай витӀулев ун тӀурун ана, Шамилихъе ана гъо. Шамилица наиблъун тӀавуна Болъихъе ТӀехӀнуцалазул. Хаду Инхой вачӀана, Убаалде Кьохъе вачӀана, гъувасан гъосул рукъзал рукӀун ЦӀелмеслъи вачӀана. Шамилги гьадан цӀакъ божулев вукӀун гьечӀо, рекӀ батилилан, ЦӀелмесалде кӀанцӀана гӀурусал, рагъ ккана, дачай рукӀана ХӀажимурдил. Сверухъ росай дова кьвагьдан гӀурусатӀи гъол тӀурана, гӀуруси кӀудие ками ккана, генерал Лачинов чӀвана, гъува. Гьебмехалъ Шамил вачӀун вуго, ХӀажимурдилги чӀвана гӀадамал. ХӀажимурдица магъулде гьикъун вуго, киден бусурбанлъарайилан. Магъулца абун буго, гьаб ЦӀелмеслъи гӀурус гъурарайхалъ. Гъолъул магӀна ккола, мун жодотӀа божанила, жодоца гьаб гӀурус гъурарайха. Дуе жал гьанчи гурун бусурбанлъи, бусурай ккечӀилан. Гьагъадин Шамилил рахъалда вукӀана 43-абилеб соналъ. ЦӀикӀкӀуниса ХӀажимурдил бажариялъ Хунзахъ тӀалъиялдаса гӀурусул хъулби рахъана. АхьалчӀи вукӀараб хъалалъул сверун кквезе ккун Залетовилан офицер къватӀие ахӀун, досулгун хабарги йисун, цо кӀиго гӀараде кьун хъала кьуна азухъе. КвертӀи солдаталги ана. Цинги хаду кӀудиял рагъал ккана, гьанир рачӀана Долгорукийги, Аргутинскийги, Клюгенауги рачӀана гьанир, эзулгун рагъал ккана. 43-абилеб соналъ гӀурусал нилъер хъалаги рехун тун нахъе ана. Хунзахъа. Нахъе инеха гъоз мадугьалзада абун буго, гьеб кьвагьул 3 сагӀаталсан жаний унгейилан. Цо гьаркьалги гьарун рачӀун ун вуго, кьвагьун буго доб, щущазабун буго хъала гӀурусул зарядалъ. Гьагъадин, гьагъалдаса нахъе ХӀажимурад Шамилил хундерил наиблъун вукӀана, цинги киналниги Шамилил рагъул операция дахьаллъана гъо, киб букӀаниги, энеги бахӀарчилъиги, бажариги, цинги рагъуй буги сихӀруги, пикруги бихьана гъосул. Гъолде тӀадеги гъос эркенил заманалъ жиндирго рагъухъайги рачун, цинги гьавулан тӀаде кӀанцӀи батӀи-батӀи ягъалде. Кинич ХӀажимурад вукӀанилан цо нухалъ кӀинусго жиндирго рагъухъанги данде гьавун, чабхатӀ инхъин ун вуго, хьватӀун вачӀун вуго цо гӀолохъанчи. Уже рагъарулел ругеяхъалъ. ХӀажимуридца абун буго, гьа, вачӀана гури берцин къороллъул василан, релъахъун вуго асул гъалбацӀал. ГӀолохъанчияс бахъун тамарчагун кьвагьун буго ХӀажимуридиде. ГӀинтӀ хер чултӀарай ХӀажимурад чол чахьикьи ун вуго. Гулаги къадалъ ччун буго, доб рахъалъан гӀодов вукӀун вуго, лъица щив вихьани нилъер гӀадаб бихьинал рукӀунарилан буго ХӀажимуридица. Рагъарилан. Дуцаги щай жинда тамарча речӀчӀара? Бегьилищ? Жу, наиб, ХӀажимурад, щибниги рагӀи гьавун гьечӀо. Гьагъадин хӀалбихьун буго гӀолохъанчиясул. Бегьулев чи букӀин бихьун буго. БатӀичиясде кьвагьун букӀарани, цониги наибасде щиб жо унев анарал дида лъаларха. ГӀазан Аллагь. ГӀазан Аллагь букӀинан, цинги гьале гьагъадин чи вукӀун вуго ХӀажимурад. Бищун хӀинкъи ккараб бакӀалда жуго цее кӀанцӀулев уно. Рагъуй сихӀруги вукӀун вуго кутака. Валлагь, жинца рагъуй сихӀру гьавуларев вукӀаран рагъазда, гьаб жиндир хъабахъ никӀогос гьалул цӀун букӀиналилан. Гьединги гьавулев мугьарбик. ГӀалибег, нилъеда лъалаха, историясан гурги гӀадамазда гьоркьоб гӀемер тӀибитӀараб хабар букӀуна, жакъа Шамил имамасул гьагъадина божарав вукӀарав наиб бицен букӀуна, гъосул кӀиз гъоркьолъи хун букӀанила ас гъо предавать гьаялъ. Дуца гьелдасурихъ щай айила? Гьанчи гьеб жо, гьеб жо цӀакъ. ТӀегӀам букӀараб нилъеда лъачӀунангин хъвара гӀалимза цӀехара лъалеб батилищ бугеб? ГӀалимзадаги лъаларо гьеб, гьелъул хъвара ракӀалги руго гьелъул. Гьадин босун, кӀиго жо буго абулеб. Шамилгун кьал ккун, рагӀи данде ккечӀогун, ХӀажимурад анил гӀурус рахъалдейилан. Цоги чагӀаца абула, Шамилгун рекъон, цинги къотӀи-къайги гьавун, хвалие кьалги гьавун, аниле доб рахъалде дойилан. Гьедин букӀинчӀатан дил дуваса тӀуризе щайил гъос хӀалбихьара. Дида лъали жолсан хаб, рос буги биценалсан, цӀалар тӀахьазасан. Гьадин босиги гъосун хал шал гьавурехалъ, гьеб бакӀалда руго цо далилал, валлагь, гьав чи Шамил къотӀиги ун, ун вукӀун ватилил ракӀалде ккола. Цоги руго, рес гьечӀин гьаб жо, гьал кӀиго чиясул кьал букӀун бугилан. Кьал букӀанил аялъе цо далил буго, гӀилла бугоха, ХӀажимурадил хъизан дав доехун ун хадув Шамилца Гвандине рехун буго. Доб замана лъер туснахъ вукӀунароан, Гванда вукӀуна бухъара. Цинги гьаб Гвандине тӀад, цинги гьобоги бачун, кихъул ин гьагъадин вукӀунаан. Гъосул вас Гуллаца абулев ун бугила, велъахъаниги ине кколин Гулла Гвандине, гӀоданиги ине кколин Гулла Гвандине. Гъо квен-тӀех бакӀаризе витӀучалев ун витӀинчи къватӀие. Гьагъадин жолъухъ халавурехалъ, валлагь, гьаб кьал букӀун бугили ккола. Цинги гьадин халавурехъ Шамилица гъосул хъизаналъул гьедин тӀалагъазги гьавун гьечӀоха. Гьагъадин ккола. Цоги рахъ буго Тифлисалда щварайихъ ХӀажимурад, цинги дос кӀиго чи витӀулев вуго Грозниялде, жиндир къай бугила дова, долъухъ гьалагьийилан. Нахъе. КӀиго чи витӀулев вуго, ази полкалде лъугьине йокьун бугилиги абун, гьаб лезгиязул гъувасан Щурай. Гьагъаб жо, кӀиябго жо разведкалда релълъараб жоха. Цинги жугоги ине унуха тӀурун магӀарухъе. Эб Набег Чапхъен, элъулъе ХӀажимурад вахъарчияс хӀуниги венчӀо. Шамил наибзада гъорлъ. Цинги Тифлисалде битӀахъе гьабизе бегьулеб жо вукӀана гъос Набег. Жинцаго жугго ун разведка гьабун букӀинчӀищха? Воронцовский дворец гьабсагӀатги вуго эб цӀакъ берцина. Дуе арайхалъ ана дун доб бихьизе, гьикъана щийин ани вугилан, молодёжный центр вугила. Гьедин кьун буго бищун лъикӀаб дворецха. Цинги гьедин буго, гьаб кӀиго рахъ буго дида гъултӀасан, цо киналгониги чӀван къотӀара кагъатниги щибниги жо гьечӀогун, гьаб бугилан кӀвелигӀад жо гьечӀо. Цинги ХӀажимурдил рахъалъ бицине кканани, хъван къватӀибе бахъизехъин буго щуайил поход ХӀажимурадил. Ас бищун цӀакъаб полк букӀана Дагъистаналда буги гӀурусазул нижегородский драгуназул Даракум хъазахъ. ГӀемер нилъер чагӀигун данде ккара, элги гъурар чагӀи рукӀана гъол. Гъо полкалда гьоркьоги бищун цӀакъа дивизион букӀуна, тӀоцеси дивизион. Бищун кутака чагӀи данде гьавура. Гъозул командирги вукӀана Золотухинилан. ЦӀар вуги чи. Кийихун хӀинкъи бугониги, ХӀажимурдил лъалкӀ бугилан абуниги, гъосул байрахъ бихьани, гъое первый дивизион битӀулан. Гьаб эхъе хъан ХӀажимурд арайхалъ, ахӀун вачӀун Золотухин Шурайгун уставун, дурго дивизионги бачийилан, хутӀаралда 100-120 чи вукӀаратин, тӀоцес эскадроналда 140 чи вукӀуна. Аргутинскийс буйрухъ кьуна киналниги ХӀажимурд унеб нухалъ кквейилан. Аб бачун 200-ялда хадув чуги хъавун, Сергокъалаласа Ралъалалде, гъувасан Талгималде ана. Гъува цо гохӀги ккун, гвадразул сангарги гьавун, сангар гьечӀеяде хъвехъун хӀаликъа чуваллъун, гьадин гъуб жо гьавуна. Цинги Золотухинда бичӀчӀана, къаси ХӀажимурад гьагъаса анани, жуго бажаринчӀи, гьадинго чи вугилан ккелил гӀадамада. Пластунский эскадронги вукӀана гъва, лъаразул шамхаласул 800 чиги. Гъозие буюрухъ кьуна тӀаде кӀанцӀейилан гъос гохӀтӀе. Гъолги хвалчад рагъулел чагӀи цӀакъ алги. РачӀун вуго гъол, азул щулалъиялда цебе щварай ХӀажимурад тӀаде вахъун вуго, «Командир должен убить командира», илан. Жинцаго рагъулъ чӀвана Золотухин. Гьанусел 40 чиясул 40 чи чӀвана гьас. ХӀажимурадил цохӀо бакьайс чи чӀванаго. Гьанчи гъос гьабулев аржуалъул, Ангосел МухӀаммад ватилин ккола, гьавулев аржуалъул гъоб гӀурусаца бутӀрул къотӀулан чӀварав чагӀазул гъодин танани, хобатаник бухъун. ХӀажимурадица цӀакун умугъва гьан бежизе, гъоб цӀалда аскӀоб бухъизавун мухъоб. Вукъунаго соран къайдалъ, ракье тӀаде хъван, тӀаде гьанихун цӀа хъван буго. ЦӀа вуго, цӀа щугъуе ваккиле. Къасиягъасан инеги ун, Казбекалсан вачӀан ХӀажимурад цо чу гъоркь течӀогун. Эб гъол чувалги кинаха рукӀунатали анлъго къоялъ, гьагъадин рекӀаниги сокаларе, тӀаса рищара. Нилъер гьани нуцалзабазул заманалдаго гъоз лъикӀа-лъикӀа бурти росун, росазул илхъалъе, илхъил гъорлъе риччалилан гъол, чувазул порода лъикӀлъизе. Гьагъадин, гьеледин жал гьайизе кӀолан ХӀажимурадда. Цинги эдинго гъоз жуго данде вахъун, Агъаларханасул цевехъан Щелул ГӀабдурахӀман чӀвана рагъулъ. Гьединго цӀемер базаруги поход вуго, мер тӀасамисара, Табасаранский. Табасаранаца гӀадамал ритӀун рачӀунилан ХӀажимурадихъе. Шамилхъа, жал цадахъ рахъуна, дуца чагӀи ритӀе. Цинги витӀун вукӀан дой Гъумекиса цевехъан. Шамилица уста хъалабайилав валиуму. БукӀ МухӀаммад. Халаги бан чӀар гӀурус тӀаде гӀарадагиян щущазавуна, БукӀ МухӀаммад квертӀи восана, лъукъана, Дербенталде гъвахвана. ХӀажимураддаги абун букӀун буго. Дой ХӀажимурадда данде асул 600 чиясде 6000-гоги чиги 20 гӀарадаги ячӀана Аргутинский Долгоруков-асул. Хала ккуран щи ккелевара? Батан хучӀун холан. Бар гӀарадалъги кӀанцӀизе якӀги гьинчӀо. Табасаранги авухъе рахъун гьечӀо асул ахъалде. Ас дурда даниги гъуб жо гьайилилан гӀурусул обоз бачӀиневги хаду. Дол тӀаде гъунну нужее къваригӀарщин жо босейилан, цо 20 юкки босун, раччиги йосун, тӀокӀа чӀаголъи гьавун гьечӀо. Щиха ас тӀокӀа гьайилин вачӀун. ГӀурус офицерзазул магӀишатги бахъун буго табасаранзул. ЦохӀого цо нух вукӀун буго аси, Чирахский кьотӀасан. Цинги дувасан ине кколел лъалев вукӀун буго асда. Ас хутӀараб рагъалъ цадахъ руги батӀи-батӀиякъалса муридзе хӀалтӀизавуна. Гъозул зур-зур вукӀун буго, ХӀажимурадица жиндирго гъалбацӀал хъвалил жалго тун вугин, жал рагъизавулел ругилан. Цинги Чирахский кьотӀе щун ккун батун буго гӀурусаца. ХӀажимурадица абун буго азда, гьанха гьолохъай, дол цода, батӀи муридзада, бахъи кьолилан. КӀецӀул тӀаде кӀантӀун нахълъудунайин. ХӀажимурадица абун буго, гьале гьаб жакъасе гӀадаб къо тӀаде щвелтан, цӀунун вукӀанин жинца гьал жиндирго гъалбацӀал. Бахъи гьолохъайилан нахъе рачӀун гъоздай гъунухъ кӀун гьечӀо. Гьебмехалъ ХӀажимурад жугоги цее ун, кӀанцӀун вуго тӀаде, щущазавун буго гӀурус халкъ, аскарги гъваса тутизавун, бахун доб кьогун дувас рокъой рачӀана. Рагъда камичӀого мукӀинищха? Гьалагъдин, вагъдин чи вукӀан ХӀажимурад. Бесдал лъималазе садакъаги кьоли, къоролуччабазе гурдалги гьавули, инсул хабатӀиун гӀарацги кьоли, Шамили хумсги кьоли, щуил бутӀа давладал. Къокъон гурун гӀемер жо. ГӀалибек, лъалаха, Шамилилги наиб ХӀажимурадилги гьоркьоблъи кинаб букӀананиги, ахир ХӀажимурад Шамилида цадахъ вагъана, цинги гьесул бетӀер къотӀана, ахир кинаб букӀан гьедин ккана, ну, жакъа нилъер лъалаха бетӀер киб бугели, къаркъала киб бугели, гьелъулги бокьила, гьелда сверухъ бокьила гьадуц ахирал гьеб жо бугеб. Гьелда сверухъ щиб букӀине, 80-ил сонат Москвалда ругехалъ, Московский мединституталъул анатомический музеялда бугилан бетӀер. Дир гьудул вукӀана, дова аспирантуралда мунагьал чурав СагӀид гьелилан цӀакъ лъикӀав чи. Гьале вукӀила писатель гьелилан, щвана Перовский, Московский мединституталда дова батичӀо. Гьеб бакӀалда букӀараб гӀадамасул батӀи-батӀияб лага, студентазда бихьизе батӀи-батӀи къайдал жани, краскаги ччан, жиб-жиб гьобжоха. Дова батичӀо досин книгаяги рахъана, второй Московский мединституталда букӀин лъана доб. Дица пикри гьавуна. Доз дида гьавуна, яни къолдухъан вугилали, кӀиго щаги йосилиле, цо аспирантал вуан тер дова. Гьесие цоги гвангъарал гьелел дугьал. Дица гьанна босугейил гьедин къаялъ бегьуларин. Гьеб жо бикъар хъавун жо бугин, гьедин бегьуларилан. Хадув гӀемераб гъоб жо гьавуна гьеб нахъе щвезеязе. БукӀана филиал академиялъухъ кьезейилан. Цинги руководстволъе бокьичӀо гъоб кагъат кьезе Хундерихъе. Доб боссинхъин ана нисан. Хадув кӀиайили Черномырдинил букӀана буюрухъ кьезе. Цинги цо фонд букӀана даргизул, и фондалъул чагӀи рагъарана. Цинги доцӀе кӀалъан вуго, рачӀин вугилан. Ну, ёс щил дайс хъимуге, до Азербайджаналда букъизе вугил жо доцеб. Доз абун буго гьеб бугин федеральная собственность, гьениб къватӀибе бегьуларилан. Гьал гъорлъ речӀчӀар чагӀаца хвана, хвезавуна. Ну, гӀемерчияс хӀалбихьана, гьелъул жиги жо кквезе гьечӀоха. Юбилейги цӀакълъиги хӀалтӀи, аби жо вуго. Амма нилъер киназулго налъи бугоха щиб гьавунги, ялъуни гъолжал ракӀарун, цинги гьаркьал ракӀарун, цинги голосование гьавун, щиб жо гьавунги, ХӀажимурадил жаназаги бетӀерги гьаб бакӀалда букъазе. Гьеб жоялъул бецен ккарайха, лапсат вуги, варис вуго ГӀариф Гаджимурадов. Дица ГӀарифида абуна, ГӀариф, цо рагӀи ин кколха. Ялъуни дуе бокьун батани, дова гвангъарги букъизе гьелда лъугӀизе гьедин чӀа мун. Ялъуни дуца ай, цо дур рукӀин ккола рагӀи. Цинги, ялъуни Хунзахъа бакӀалда гуро нукъуларо. ГьабсагӀат буги, российский законалдаги, международный правоялдаги буго, хабалазул бетӀергьанчи, рукьбузул бетӀергьанчи вуго варис. Я хӀукумат гуро, я организациял гуро. Цинги, гьаб кинабго нилъеца гьавулищ бугищин жо кӀвар букӀана, нилъеда кӀванани, ХӀажимурадил хоб гьаб бакӀалда жодорго, гъосул умумудаги, варисадаги гьоркьо, гьадаб жодорго гӀадамал рукъараб хабалалъ букъизе кӀвана нилъеда. Цинги гьеб дида лъаларо, дица ГӀарифида абулев ана, рачӀинха Красный площадалда рилълъинин кӀиявго чи, тӀа нилъерго ретӀелги ретӀелин цо игӀланги босилин, голова Хаджимуратайилан. ВачӀанигӀаги жавалар щеб жавали. Лъаларо гьанчи гӀемер чи гъотлъи лъугьана илда, ну, нилъер аюха сагӀаталда щвечӀогун лъугьунарилан. Иншаллагь, лъугьинегӀаги батилхъе. Хьул буго. Хьул буго, хьул бечӀун бегьилищха. Цинги лъаларо, гьал нилъер гъолчагӀи ругоха, кӀиго вац дова руги Путинде, нух батилха гьезул. Лъаларо, эзиги бокьилищ гьедин жолда гъотлъ лъугьинеяли. Цинги авни хаберцинан щай гьеб. Цинги дуниялда рагӀарав чи вуго. ЯпонцатӀе гӀунтӀунги перевод гьавун буго гьеб тӀехь Толстоясул. Цо японец данделъун вукӀана Махачкалалда. Хаджимурат, говорит, не ваш человек, он наш ниндзя. Жодор ниндзя вугил вукӀунев. Дозул цӀакъа цинги багьадурзай рукӀунха ниндзяйилан. Эв вугилев. Нужер ниндзя, нижер ХӀажимурада данде ккаран, щидай нужер ниндзял букӀинанилан. Гьедин вахсарги гьавун эси, цинги жодойги цӀакъ вокьулевилан. Лъаларо гьанчи бищун кӀудияй юбилейха букӀинан, гьеб букӀинанха, ХӀажимурад нилъеда вукъизе кӀванани. Гьаб бакӀалде босун. Жугьун нилъерго умумул гьагъадан бажарарал чагӀи рукӀана нилъер. Цинги нилъер хвалчен Иранлъул Ардебилалда кьабгӀун эб бахъана. Нахичеван бахъана, Ереваналда магъало лъуна. Цинги Тифлис бахъун бугӀан гьанчини гуржияц букӀинчӀели чӀола. Цинги гьеб Баку, Салян, Дербент, киса-киги нилъее букӀана магъало. Цинги доб цо Туркада кодоб букӀаранчи гуржиялъ буги Ахалцихилан шагьар буго. Дова гьав Гиви Гамбашидзе кӀалъана Алибегил исана конференция йогури вачӀинищилан. Август моцӀуган Гиви жарко багӀарунги йогиналъе жеца кӀал кквес кколин бажарунарилан. Дуд лъалищил киад конференция йогунел? Дида щин лъали, Ахалцихал, дица вачӀинилан. Ана Ахалцихалде. Эб букӀана, нилъер гӀуммахан, хаслихъе чапхъен гьавун гуржиятӀи щваращин давлагун Ахалцихалде уни. Дова хасе леххуле. ЦӀакъа хъала буго гьениб АхӀмад-пашал, дозул ханасул вукӀара, дова реставрация къачӀалев вугон доб. Дица дозул культуралъул отдел, начальник отдела культуриясда гьикъана Георгида, Георгий, нижер нуцал кив унев аргьани? Ну, эхехеда кӀанцӀана, неца речӀчӀар гӀадин. Нужер хъачагъал кир рукӀунев арал, жинда щийил лъали. Ила цоги чияс дида ун нахъе гӀанги вачун, гьалаб хъалалъув вукӀуналин нужер нуцал. Гьале бакӀалда жани бищун лъикӀалда. ГьададигӀан бажарарал чагӀи рукӀана нилъерха. АхӀмад-паша турказул вилият вукӀаниги, АхӀмад-пашаца бахъула магъало. Цинги, илдаго цадахъ 25 сон нуцаллъи ГӀумарханас цо чи чӀвазе къотӀуна. Хадув авлияв умаго, жинди щайин гъо букӀара, мун гьалъийилан. Гьалагъадин чагӀи рукӀана нилъер умумал. Цо гъочиясул буго, Пушкинил буго, «А мы ленивые и нелюбопытные» илан. Нилъ кӀвахӀалги ругила, жо лъазе къваригӀарай гьечӀилан. Гьел хвезабун буго кинабго гури. Кинабго гьел хвезабун буго. МацӀ лъугӀулев нилъер, ахталъун буго мацӀ. Цинги гӀурус термин лъала, магӀарул лъаларо. Дица тарих кьолеяхъалъ ва батар тӀохьодо, батар жо авал гьаб магӀарул щиван букӀунилан. Лъаларо. Лъазавар чияс щуйил лъелилавла. ЦӀакъ гӀемер хӀалтӀиги авла лъиналсха, лъачӀунги гӀемер рагӀи хутӀула. Я эхе ахӀула, я эхеде ахӀула. Унтар жо буго гьеб, конечно, нилъер багьадурзазул къисмат. Цинги гьединго унтаракӀуго рахьдал мацӀ. Цинги Жакъа ункъо-щуго чи нилъго гӀодор рукӀун ругонаниги, тӀокӀо чи гьечӀониги, дандилъ гӀурусалъ тӀойтӀулигун, тӀокӀо сундулха бицине? Сундулха бицине, чияр мацӀалда гьавулев вугони. Цинги гьагъаб хӀалалъ Расул вукӀана. АхӀи-хӀуралда. Цинги рахьдал мацӀилан. Кина-кина мацӀ рукӀарани гӀецого жо ана. Гуржиязул академик вуго Маррилан. Дос амуг жинца хӀикматавилла магӀарул гаргадулеб мацӀ литературалда гъотлъи лъугьун ва саламалъун бугеб къагӀидалъ. Цинги цохӀого цо миллат вуго, Индиялда руго гьадинал миллатал, нилъги руго. БатӀи-батӀия сверелал мацӀалъул ругеяхъалъ гьагъаб цо мацӀ ургъар цада гаргазе. Гьеб жо ургъар чагӀи руго нилъер умумул. Бол мацӀилавал гъолтӀе. ГьелтӀасан гаргарги букӀуна, бол мацӀ буго хундерил мацӀ. Но цоцазда гаргадулеб нилъеца гӀемер жо къокъ гьавула рагӀи. Гьавуларищха? Эл, эн. Эл, эн. Гъоб литературная норма вуго гъоб. ГӀурусаца киданиги авуларо жододго гьоркьо Александр Александрович, Сан Санич. Да. Къокъ авал гъоб. Нилъер диалект къокъ авуго. Цоцазда цогидал чагӀазда бичӀчӀизе цинги гъоб халатаван бицанха, букӀун хъвали къайдалъ. Эб жо буго бол мацӀ. Цогидал Дагъистаналда ругел миллатазулги гьечӀо гъоб. Даргиязул лъабго диалект буго, жеги литературный мацӀ гьечӀо. ЛъарагӀазул 28-ял къоло гьечӀезе гьанже лъугьине лъугьана гъобха. Нилъер Саририлъул заманалдаса нахъе буго гьагъа мацӀ. Гьеб жо бихьизе кӀолеб жо букӀин. Гьагъадин умумул вуго. Нилъго щивар ругел, щийилха гьеле. Дица кидаго абула, дир умумулас дун хӀалихьатав вугин, нужер рас нужги ругелилан. Гьеб жо бугеб жо. ГӀалибег, лъала гьеб магӀарул мацӀалъул гьанчи тӀубара передачацин гьабизейилан, лъала цо дагьа церегӀан заманалъ дица районалъул лъай-кьеялъул цинги мугӀалимзеги цоги-цогида идаралъул нухмалъулелги данделъун гьабун бугӀана гургине стол, гьеб гургине столалда борхараб суал букӀана, нилъер магӀарул мацӀ дагьа холеб бугин, гӀемерисеб рагӀи кӀочонин бугин абураб. Ну, гьеда жиб-жиб мугӀалимас абулеб гьаниб нилъеила магӀарул мацӀ, нилъеда гьанин магӀарулал ругегӀан заманалъ кӀочонги толайила, гьеб хвезе ресги гьечӀила, цинги жакъа дуца абули, магӀарул мацӀ, нилъер Дагъистаналда аслий мацӀ кколел гӀурус мацӀ, цинги Россиялда аслий мацӀ кколел английский мацӀ, гьанчи гьединлъидал кӀалъазе кколел гӀурусалъул бичӀчӀизабулеб анаха. Жо лъалел чагӀи рукӀун нухарби. Дица абулеб анаха, нужеда цониги рагӀанищ жакъа Дагъистаналда нилъер батӀи-батӀи миллаталги ругелъул гӀурусалъ кӀалъайилатананиги, аслий мацӀ Россиялда английский ятани, дуа дида цониги рагӀичӀоха английский мацӀалъ эбел-эменгили лъималги цоцазда кӀалъалел. КӀалъалел. Амма жакъа хунзахъги рукӀун, хунзахъе рачӀараха, хунзахъ гӀура, гьаб бакӀалда лъайги щвара, тарбияги щвара, цинги гьабаада гӀезиги гӀура, умумулгин гьанисе ругел чагӀаз, жакъа жиб-жиб данделъал нилъеда бихьулевха, гӀурус мацӀалъгун цоцазда кӀалъалечӀо. Данделъиялда гуриги кӀалъалечӀо. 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 Унти. ЛъикӀалде рачунел кколха дида. Унти ккун бугоха, дару чияца гьавулари унти юхоб. Нилъецаго дару батани гурони, чияца гъоб къулъи унти гьавуларо. Гьанчи школалде иналде лъазе кколел мацӀилан, лъималда рокъого мацӀ малъулев. Айнал малъа, лъачӀого щиб букӀун гӀурус мацӀ. Дун щуабилеб классалда вахъинегӀан магӀарулъ рукӀунаан киналниги дарсал. Щуабилеб классалда кьолаан гӀурус дарсал. ЛъачӀого щиб хутӀара. Гьанже телевидение буго, телефонал руго, цинги камураб средство гьечӀо гӀурусалъ лъималаз кодобе босичӀого гъоб толаро, гъозда лъала гъоб. ЛъачӀун букӀунаро. Лъималда малъизе ккола кьуричӀеб магӀарул мацӀ школалде иналде. ТӀокӀинезе ккола, нилъ гъозда магӀарулъ гурун кӀалъазе бегьуларо. Щайиланани, дир рокъо магӀарул мацӀ хванани, дир умумуца дие кьола нагӀана, нужер хванани, нужер рокъо хванани, нужееги кьола. Лъил лъимал нилъ? Нилъер лъимал щал рукӀин ноги? Гьелъул пикру гьабизе кколарищ? Гьебмехалъ нилъ гӀурусал лъугьунаха. Цо цӀакъа гӀурусул поэт вуго, Ярослав Смельяковилан, хрестоматиялда вукӀун чи гуро гъо. Гъосул дица цин гӀурусалъ аял бугеб хӀалалъ. Язык — последняя провинция, сдаваемая войском, далее некуда и незачем отступать. МацӀ бугила тушманасухъе кьолеб тӀарамагъасе ракь, тӀокӀаб нахъе къаялъул магӀна гьечӀел жо хутӀуларел гъва. Цинги Дагъистаналъул гьалеха буго патриотилан руго чагӀи руго гъваха, ватӀан бокьулел, мацӀ бокьулел, бокьулел ятин тӀоцебесеб ЕГЭ гьай магӀарул мацӀалда. ХутӀараб мацӀалдаги. Гьаб кигӀан бокьулел лъазе. Лъазеха. ЕГЭ гьайихъ магӀарул цин. Даргиналъ, лезгиналъ, национальный мацӀалда гьай ЕГЭ цо, кӀиайиле. Студентал руго рахьдал мацӀ кьезе хӀадурлъулел чагӀи. Махачкалалде цӀалун гьагъазда щиб лъалеб? Цо курс вацӀцӀалистеха, хутӀарал ралайзе, практиковаться гьайзе магӀарухъе бищун мацӀ бацӀцӀадаб бакӀалде. Периодически гъваса рачӀа гьазие лекциял цӀалулел чагӀи. Гьез цӀаларал лекциялъ кӀвар руго гъозда битӀун лъараб мацӀ. Гьеб чанги рукӀун, нужер битӀарай гьечӀелилан. Цо цӀакъ лъикӀав лингвист вукӀана гьуналчур, Казбек Микаиловилан. Гъос гьанив вачӀарехъ дида ун гьалевегилха жиндирги инсулги, эменги гъосул мацӀазул гӀалимчи вукӀана. Жодор теория вугилха, нухатӀ гӀадамал данделъун лъугьанила гъоб нилъер болмацӀ. Дица ун, Казбек, унищха ун, эдиматан дица нижерго лексика нахъе босила. Хундерица. Лексика бугоха словарный запас, рагӀи. Нахъе босила, щиб дур хутӀул теориялъул? Гьалевгил битӀахъицин щибниги хутӀуларилан. Щайиланани, боси тӀехь, школьный бокьараб учебник. Ва букӀуна литературный рагӀиги, букӀуна диалектги. Нилъер рагӀи вуго литературный рагӀи, гьоркье бачӀараб рагӀи вуго хӀвела, мухӀ-мухӀ, хурил азе хӀур. Цинги ва буго диалект. Цо нижее рахьдал мацӀ кьолаан ГинищтӀа муналчура Саидовас, тӀоцебесеб курсалда. Гъос дие рахӀат толарон, пил-пил, пер, илаунха. Дида чӀалан мугӀана гъоб лъималги релъахъули, дица гъонагъ МухӀамсагис щи ханчи айли, горо ва хӀамайлайщ айли. Гинчадал къайдалъ. Дица цинги цо чӀохъа цадахъ цӀалулев вас цӀакъго толарон гъол жалицун. ЧӀахъадир къенеккана, нижер цеве курсалда рукӀана гъол лъабги чи, ункъо чи. Дада жо кквезе щвана, цо къо дица ун, АхӀмад, мун кий гарамав вуги? Гьункьа летӀанищ, АхӀмад, учук босанищ, АхӀмад? ХӀубикьийищилан. Учук цӀохдерил диалекталда гӀащтӀи. Гьункьал щватай, гарама ини, цинги хӀубикь гъуни. АхӀмадица тӀокӀа тана. Дица тӀокӀа интерес гьай, цӀохдерил диалектлъиго лъазехъин мугӀанха. Гьагъадин букӀуна бищун пасихӀата магӀарул мацӀ буго нилъер гьани тӀалъиялда. Эдин руго нилъер гьани гьаб гущин цӀакъа-цӀакъа шагӀирзаги, поэталги. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нижер гьоболлъухъ вукӀана Хунзахъ росулъа тарихчи Къазанбиев ГӀалибег. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркалла, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб ратаги. АхӀаралъухъ, Гъайрбек, дуеги баркалла, гьенеккаралъухъ, хириял вацалги яцалги, нужееги баркалла, сахлъиял таги.